Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel gua guys, di Dams Motovlog. Oke guys, di video kali ini gua mau nge-review atau pure sound knalpot ya guys ya. Knalpot apa itu? Dan ini dia knalpotnya guys. Bisa kalian lihat. Ya, knalpot Ronin Katana full system ya, full system. Untuk harga knalpotnya full system itu 1.500.000 guys, itu full sistemnya. Dan untuk headernya saja, jika kalian beli headernya saja ya, itu sampai 1.300.000 berapa ribu gitu, seperti itu guys. Nah, oh iya, untuk spesifikasinya itu dia memiliki, maksudnya berbahan dasar stainless steel ya, stainless steel, dan dia juga dibuat oleh anak bangsa, yaitu produk lokal yang pastinya. Ini knalpot produk lokal guys. Dan setelah berbahan dasar stainless steel, dia juga ada 3 mode guys. Jadi 3 mode suara. Yang pertama mode standar atau silent mode, dan yang kedua itu street mode atau biasa dipakai seperti dipakai DP killer, itu suaranya street mode. Dan yang ketiga itu racing mode ya guys ya, atau full racing suaranya. Jadi tidak ada penahanan di sini, jadi terbuka plong seperti itu. Untuk tenaga gua akuin racing oke racing, cuman dia tarikan awal tuh rada berbet seperti itu, karena ini kan motor gua kan ECU nya masih standar, jadi harus diupdate seperti itu, makanya dia berbet. Tapi gua lebih suka pakai yang racing mode guys, soalnya suaranya lebih adem dan tidak terlalu cempreng gitu ya, pokoknya enak gitu, seperti itu guys. Dan untuk standar pabriknya itu silent mode. Untuk silent mode sudah maksudnya kebisingan suaranya itu tidak melebihi 80 desibel sesuai regulasi pemerintah guys ya. Jadi aman untuk ditilang, seperti itu untuk suaranya ya gitu. Dan ini shifternya yang terbaru, seperti ini. Untuk shifter yang kemarin kan itu dia seperti cetrekan pemasukan gi yang kata di sepeda itu ya. Nah, oleh Tritec diupdate seperti ini. Ini dia besi ya guys ya, kemarin kan plastik, ini besi guys. Terpasang di Satria F injeksi 150. Dan apakah suaranya berbet? Karena Satria ini kan injeksi, jadi otomatis pengapiannya itu berbeda. Seperti apa? Oh ya, by the way, mesinnya juga gue belum pernah ngoprek ya, jadi full pabrikan standar. Oke, bisa kalian lihat ini Ronin Katana full system black cai. Oke, tanpa basa-basi lanjut kita ke tes suaranya. Oke, silent mode.
Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share video saya. Oke, see you, thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.